Wakichäwisampi sarantakipuniñäni, Bolivia TV uñtanirix marka markachirinaka. Sapa miércoles urunakawa aymar arusata yatxatäwi, yatichäwixa identidades wakichäwinxa utjaraki. Ukhamapiniwa jiwasampi niyawa jilata Vidal Usnayo Poma, jupax jikxatasxaraki, jupampiwa yatichäwix sarantayataraki, jupawa yanapt'asiraki aka yatichäwi tuqinsa. Jilata Vidal, kamisaki, mayamp arunt'asiñäni markachirinakampi aka alwankasina. Kamiskunjamaki markachirinaka, jilata kullakanaka, taqiniwa arunt'anitapxta aka alwana. Kawkhanxay jumanakax uñtanisipksta Bolivia TV, aka identidades wakichäwi ukhamaraki aymar yatiqäwi, aka sapa miércoles ururakiwa sarant'asktana. Jilata Edwin, jumarusa arunt'araksmawa, ukhamaraki taqpacha markachirinakaru. Jallallakïpan jilata Vidal, walikpun purt'antax sasina jumarusa katuqt'atarakïta, ukhamax markachirinak ya wakt'ayasipxañäni, qillqañanak aptapxañäni, laphi ukhamata qillqaqt'asiñataki, ukhamata askinjama yatxatäwix utjañapataki. Sapa miércoles urunakawa may maya amtanakatxa jilata Vidal jupampi chikt'ata yatichäwixa utjaraki. Pasiri urunakanxa kunamtatsa yatichäwaytan jilata Vidal? Akaxa sapa semanawa sarant'asktanxa, yaqhipanxa machaq arunakata yatxatt'askaraktana. Pasir semananxa, akaxa awqa arunaka ukarakwa yatxatt'awaskayätana. Jan ukast machaq arunaka, machaq yänakan sutinakapsa, ukhamanakwa yatxatt'asktana. Janchisa tuqitsa yatxatt'awaraktanwa, kunjamasa luk'ananakas aka amparasa saña, aymaratxa ukanakwa yatxatt'askayätana jilata Edwin. Ukhamapuniskiwa marka markachirinaka, wali wakiskiriwa aymar arusata yatintaña, yatichäwi utjañapax. Ukhamatakiw askinjama ch'amanchäwix utji sasinsa jumanakaru saritapxaraktawa. Entonces, rápidamente comenzaremos con las diapositivas, asina mayt'añäni, producción tuqitwa jupanakaxa uskt'anipxaraki uka tuqi. Ukhamataw niyaw uñjaraktan yatiñ utana en la escuela, sasinawa saraki. Ukhamaw jichhaxa, jichhüruxa, aka aymar yatiqäwimpixa sarantawayañäniwa mä yatiñ utaru. Yatiñ utanxa kunanakas utjaski, khitinakas ukan jikxatasipxi, kuna yänakas utji, kuna aymar arunakasa jilpacha apnaqata, mä yatiñ utanxa, uka tuqitwa aruskipt'awayañäni jilata Edwin. Jallallakïpanaya, ukhamaxa may maya luräwinaka yatiqañ utan utjixa, ¿janicha jilata Vidal? Ukhamapuniskiwa, utjiwa, ukanxa khitinakasa ukan jikxatasipxi sapüru, wawanakas yatiqir sarapxi, yatichirinakas ukankapxi, yänakanas utjaraki, kawkhans jupanakax jikxatasipxi, uka tuqitpï amthapt'añäni jilata Edwin. Jallallakïpanaya, ukhamaxa, vamos con la siguiente diapositiva, ukhamata jank'akipuni yatintäwimpi phuqhañataki. Jilata Vidal, kunas uksa tuqinati. Mä jiskt'ampiwa qallant'ataraki, yatiñ utanxa khitinakas ukankapxi. ¿Quiénes se encuentran en la escuela? Sisnaya, ukhamaw, ¿quiénes son, no? Los actores en la escuela. Utjiwa. Aka wawanakar yatiqañatakipï, yatichañatakipï, yatiñ utanakaxa wakt'ayatarakixa. Ukhamaw. Entonces, el actor principal en una escuela principal es un estudiante. Así. El estudiante, el alumno. Entonces, en aymara, a ellos le llamamos yatiqiri, yatiqiri, ¿no? Ukhamasti, yatiqiri para referirnos a lo que es el estudiante, el alumno. Así es, ¿no? Lo que nos uñjaraktanwa yatichiri. Juparaki yatichaskiri, maynitarakpï yatiqt'ix, yatiqirix, yaqhatarakwa yatiqt'i, ukaxa yatichiri satarakipï. Ukhamaw, ukhamaw. Entonces, el profesor, el maestro que enseña en aymara, yatichiri. Así es. Yatichiri. Ukhamapï, yatiqirimpi, yatichirimpixa, mä yatiqäwxa sarantayapxarakix, jilata. Ukhamaw anchhit jumasa mä yatichirjamay sarantaskarakta jilata. Ukhamaw, ukat yaqhipanxa nayasa yatiqaskarakirist, yatiqirjama sarantaskarakirist. Yaqhip chiqanakanxa yatichirjama. Anchhitjama, anchhitaxa yatichirjamaw akana sarantayataskarak jilata. Ukhamapuniskiwa, yatiqirix qillqaskiwa, sasinaw qillqt'awsaraki, el estudiante está escribiendo, sasinaw uksa tuqina qillqt'awisa utjaraki markachirinaka. Ukhamaw, jumanakasa qillqasipktati, jumanakaxa jilata kullaka, jumanakaxa yatiqirïsipkaraktawa, yaqhipanxa yatichirïsipkarakpachätawa, yatiñanïsipktawa jumanakaxa, ukhamasti qillqantañäni, amthapiñäni aka aymar arusanaka. Ukhamapuniskiwa, con la siguiente diapositiva, sasinapuni, mayt'añäni, ukhamata askinjama jank'akipuni sarantañataki. Khitinakasa ukankapxi. ¿Quiénes están en este cuadro, jisnati? Ukhamaw, khitinakasa yatiñ utankapxarakixa, yamakisa sistan anchhitkamaxay, mä yatiqiri, ukhamaraki mä yatichiri. Maysa tuqitxa utjarakipï, yatiñ uta irpiri. Así es. Utjaraki, mä irpiri. Así. ¿No? Entonces, ¿a qué nos estamos refiriendo con irpiri? Si estamos en un contexto de la escuela, nos referimos al director. Al director de la unidad. Al director de la unidad educativa, ¿no? Entonces, director, irpiri. En aymara, irpiri. Jach'a amtanak tuqixa irptiri sisnati, mä mark irptirirux saraksna, janicha. Ukhamaw, irptiri, ukhamasa utjaraki, irpiri, ukatxa khitiy kunkanchaychi, khitiy p'iqt'askchi jupanakapï irpirjamax, ¿no? Ukhamaw. Hay un director, puede ser de una unidad educativa, director de una empresa, director de una organización, ukanakax irpiripxaw, jan ukasti irptirinaka. Así es, ¿no? Director del canal, sasin saraksna, janicha. Ajá, ukan irptiri utjaraki, janicha. Ukhamaw irpirinakas utji. Mayir jamuqasti, jilata Vidal? Yamakisa mä yatiñ utanxa utjarakipï, tayk awkinaka. Jupanakaw wawanakar khithanipxi. Jupanakasa yanapt'asipxañaparakiwa yatichäwina. Entonces, en la educación están inmersos también los papás, mamás, ¿no? Entonces, ahí está. Tayka awkinaka. Así es. Tatanak, mamanak saraksnaw. Así es. Jupanakaxa. Los papás y las mamás. Ukhamaw. Castellano arun, ¿janicha? Papás y mamás. Ellos también son actores que están en las unidades educativas, jilata. Ukhamaxa, al tayka awkinaka, jistan castellano arutxa, los papás y las mamás, así, ¿janicha? Ukhama. Qillqt'äwi utjir tuqit jilata Vidal, yart'añäni, irpirix yatichirinakampiw tantachasiski, sasinawa, saraki, el director se está reuniendo con los profesores, sasinawa, tuqinxa sarakixa jilata Vidal. Ukhamaw amuyunakax utji, mä irpirixa, khitinakampiya ukanxa yaqhipan tantachasiñas wakisipuniw. Ukhamaw. Ukhamaw, jilpachanxa tantacht'asipxaw yatichirinakampi. Yaqhipansti jawsthapiyarakiwa tayk awkinakamp kuna tantacht'asipxaraki. Ukhamaw mä yatiñ utanxa jilata. Ukhampuniskiwa, marka markachirinaka, ukhamatawa kununxa, aka mä yatiqañ utanxa khitinakas chikanchasipxi, uka tuqixa yatintataski. Con la siguiente, sasina, ñari ukhamata yatichäwinakampi, juk'ampi amtanaka uñt'añataki jilata Vidal. Ahora, entonces, vamos con la siguiente imagen donde vamos a poder observar lugares, infraestructuras de una unidad educativa, ¿no? Yatiñ utan, kuna chiqanakas utji, ¿no? ¿Qué lugares hay en una unidad educativa? Payakiw akan qillqant'anwayäta. Mayaxa, mä yatiñ uta, saskayätan. Así es. Jan ukasti sapxarakiwa yatiqañ uta. Yatiqañ uta. Yatiqañ uta, yatiñ uta, ¿no? El establecimiento, la unidad educativa, el colegio, como queramos entender. Uka taypinxa uka manqhan utjarakipï, mä cancha, ¿no? Para referirnos a lo que es respectivamente un campo deportivo, una cancha. Payqutañataki. Ukhamaw utji ukanxa, ¿no? Ukham ukansa thuqhupxaraki, anatapxaraki, kun yatiqapxis uka hasta much'arasiñanaka, taqi kun ukan. Ukhama, ukhamay. Yanapxaraki. Jilata Vidal, universidad kamsasas jisna. Universidadaxa ya está, aka mä yatiñ utatsa juk'amp jach'aya, juk'amp jach'apuni, ukatpï jach'a yatiñ uta sasin. Ah, ya, ya. Satara. Jach'a yatiñ uta, ¿no? Jach'a yatiñ uta. Ukhamaw jilat. Ukatxa curso, kamsaraksnas curso, aula, ¿no? Mä yatiw uta saraksna, jan uka yatiñ utaskarakispay, ¿no? Utanakaskarakispa, uka taypinpi, uka manqhanwa yatiqasirak ukat. Yatiñ uta kipkakiskarakispa, jan ukasti yatiw uta sasin saraksna. Ukhampuniskiwa jilata Vidal, uksa tuqit qillqt'äwi utjaraki, ukax ullart'apuniñäni, yatiñ utasax, utajax pä canchaniwa, sasinawa saraki. Mi escuela tiene dos canchas deportivas, sasinaw qillqt'äwixa, marka markachirinaka utjaraki, ukhamaxa, wali wakiskiriw uka tuqinaka uñt'añaxa, ¿janicha? Ukhamapuniskiw jilata Edwin, jumana amtastati, yatiqañ utamaxa qawqha canchanïpachansa? Mayakinay. Mayaki. Mayaki. Ukhamaw, ukhamaw yaqhipanxa jach'pachanakanxa pä canchas utjaraki ukhum. Ukhamawa jilata Edwin. Yatintaskakiñäni juk'ampi kunanakas utjaskaraki mä yatiñ utanxa. Vamos con más imágenes para poder ver que además qué muebles, objetos además hay en las unidades educativas. Así es, ¿no? Wali wakiskiri, ¿janicha? Ukanxa p'iqincht'atarakipï, yatiñ utanx kunanakas utji, kunanakas utji, ¿no? ¿Qué hay en las unidades educativas? Dentro de las unidades educativas, ukhama. Mä qunuñay uksan utji, ¿janicha? Akanxa, ukhamaw, mä qunuña. Wawanakax sapüruxay sarapchi ukat, mä qunuñapunipï wakisix, ¿no? Ukhamaw. Qunuña, para referirnos, como está viendo en la imagen, la silla, el asiento, el pupitre. Qunuña, ukanay mayni wawanakaxa qunt'asipxi. Así es, ¿ah? Maysa tuqitxa utjarakiwa kuna patarusa apnuqt'asita jumax pankanaka, qillqañ pankanaksa, qillqañanaksa, mä tiwan pataru. Así es. Tiwana, la siguiente imagen que estamos viendo, tiwana, para referirnos a la mesa. Ukhamaw jilata. Ukhamapuniskiwa, marka markachirinaka, yatiqt'anakanxa aka yänakax wali wakiskiri, ukaru yatintapxixa yatiqirinakaxa, janicha jilata Vidal, ya. Mä qillqt'aw utjaraki, yatiñ utajanx qunuñanakaw pisi, sasina, en mi escuela faltan las sillas, sasinawa saraki uksa tuqina qillqt'äwixa jilata Vidal. Ukhamapuniw qawqhanis amtasipachäta, nayra maranakanxa, kawkïr yatiñ utansa, yaqhipan pisipuniriw akham qunuñanakax. Walja wawanak utjiw. Chukt'atak yaqhipan kuna tikanaksa itnuqt'asipxi ukan qunt'atakwa yaqhipan yatintirïtänxa. Ukhamaya, ukhamaya, jilata. Cha qullqi utji ukasa walirakpï alant'anipxixa, aka qunuñanaksa, qillqañanaksa, saña tiwananaksa, jall ukham phuqhatäñapatak. Ukhamaw. Uka aka yänakaxa utjapuniw, yaqhipan pist'asirakiwa yatiñ utanakanxa jilata kullakanaka. Continuamos entonces conociendo más imágenes, sasina sarpuniñäni, ukaxaya, ukanakax yänakax wali wakiskiraki janicha. Chax yatiqirinakasa, yatichirinakas kunampis yatichapxixa. Munasipuniya mä qillqaña, jumas sasktawa aymar yatint'añäni, aymar yatiqt'añäni, qillqaña aptasipxam saski, wakist'asipxam. Ukatay akax qillqañaxa wali wakiskiriwa. Wawanakaxa jall ukampipunipï sarapxix mä kimsa, paya, pusi qillqaña. Kunayman saminaka. Kunayman saminaka sarantawapxix. Qillqaña, ist'asipktati, amtasipktati, qillqaña es el instrumento que nos permite escribir, entonces el bolígrafo, el lápiz, ¿no? Así es. También puede ser el verbo escribir, no es que no, pero en ese contexto, cuando tratamos de hablar de materiales escolares, se refiere a lo que es el bolígrafo o el lápiz. Ukhapuniskiw, payir jamuqansti jilata Vidal. Panka. Pankanakaw nayrax wali mayitärïnxa, ya, aka lenguaje tuqitxa aka pankwa apnaqañäni, aka sañäni ciencias naturales uka tuqitxa aka pankwa apnaqañäni, sapxirïnwa, mayisipxirïnwa, jichhaxa, inasa gobierno tuqitpachwa wawanakarusa apayapxaraki pankanaka. Ukhapuniskiwa, ukhapuniskiwa, gobierno nacional tuqitxa askirjapuniya, pankanakampi yatiqañanakansa ch'amanchäwixa utjaraki. Mä qillqt'äwi utjaraki, qillqañaxa janiw qillqxiti. Mi bolígrafo ya no escribe, sasinawa saraki jilata Vidal. Ukhamatwa aka alwana yatintataski, mä yatiqañ utanxa kuna yänakas utji, khitinakas chikanchasipxi, uka tuqi wali wakiskiriw sasina, jumanakarusa saritapxaraktaw. Jilata Vidal, ya tukuyxañataki. Sarant'ayañäni jilata kullakanaka, jumanakax amthapt'apxarakma, kuna yänakas utjaski, khititsa armasisktana mä yatiñ utanxa, khitinakasa uka taypin irnaqi, sari sapüru, kuna yänakas utjaski, uka tuqita amthapt'añäni wawanakampisa, aylluna yanapt'asiñäni, yatiqt'añäni jilata Edwin. Jakhuwinakamasti jilata. Akaxa, castellan arun saraksnawa 67 32 91 43, jall ukanwa yaqhipan kuna jiskt'äwinakarusa jaysatäskaraki jilata Edwin. Jallakipxaray ukhamax ukham arunakampi aka alwana yatichäwi tukuyawayañäni, ukhamaraki aka wakichäwsa tukuyarakiñäni, marka markachirinaka. Nanakampixa, yaqha urukamaya, jikisiñkama. Jikisiñ.